Jotono sikoloi blog sa hain hai lamsogo kedengma dini yakolo tini hain hai seng hai gitaro akorok tuilayoi phailaika angke angke to makeup dekap rok asuk rok rujak kerei hai kapal keseng kakai tongo hai pano norok tinin video no paithak jora naile tongnai tinin video belai no agini sai different taisa different angna thangai tongo seng borok katal angke music instrument katal haike seng tini phailaijak angke jara o channel nai tongoi tabuk phano subscribe khlailaya khong angke norok please subscribe khlailai support khlailai jari tai tinin video no norok paithak jora nai khangke nuknai mane busuk jora tui tinin video interest no norok paithak jora nai kesi saimanai phari tinin o blog so sengeng san sakang seng puila sini taku khoroksa ani gana basajak sini ani channel o tini katal nukjak phaika makhang katal kabangma borok bono sinijak bo tongkhana siniya khubo tongkhana sabana jan tui phaijau kha hanlai du tongnai tongnai hingke puila bini khuktui bini sinimungna seng khanai na laigrano bo bini bungba tamangkha boro parani ba angjajakha norok nailai tongni do jara sinijak rok sini takhokni bagui like rok laijadi phari hingke bono swngnai gana hingke takhu nung nini sinimung kisa sagra nung boro parani ni bumung rok kisa sagra ri an bumungke sansa jomatia oro omorpur burburia sina omorpur burburia hingke tabok nung tini o sikoloi blogs nai tongnai rok no tama khana rok nai je nini oran bisingni je talent no raima saima hi kaisa rasamu boni singan bumung topok to ha main singan bumung topok to ha pa bono tangsa rasana hi khakai tongta raima saima ingke ang asuk prepare ole krui unprepare si hepa just for fun hi sung tabok nalei tongai ma ba ingke mo time pass bai rohi khali phai buta asuk do ingke sini takhuk sanja bhunna sansa sini takhuk sansa boke omorpur burburia sini omorpur ni takhuk bukhorok nai tongnai rok norok sini takhuk ni bagui like share subscribe khlailai jari bo chono tini rasamung tangsa khanar nai raima saimani rasamung phiaba bo unprepared ni sawo haipano norok tinin video no paithak jora nai jari do phari seng bini khuktui degyawi angke rasai khanar gras dika ang khana musung mas dorong to ha manto khumul bolomi bahar manto khumul bolomi bahar oro bororogo thui tonggo tui bisingo raima shalama kokta manto khumul bolomi bahar oro bororogo thui tonggo tui bisingo raima shalama kokta mai goromoto mai chukhengai nuhor mani dongoi hne tui cha tui lo tui shir tui nuhor mani kumai hne matong khado tui bisingo raima shalama kokta manto khumul bolomi bahar nuto malai toto raima
Belai khana tokha sikoloi blogs nai tonerok sini takuk sanja nersa mono norok bahayang jakha comment khai salai di engka taisa sini takuk sanja engke nang bose class rok pori tongbo tabok class 12 lo tabuk class 12 na oro Saint Xavier Saint Xavier Bisramgons Bisramgons Saint Xavier ni student bo tabuk class 12 bo engke porani logi wo bo gitar baikhe rasa mungno nog rogo somoi mapur rogo rasabu future ba kono singer nan rok de kono sok rok de tongtreng haide saukle kere haipano sauk tongdo haipano mane asukbono mo roja eta mo hai je somoi maprok ta tau engke mo ang gitaro kisa sauk tong singiro kisa sauk tong ke ba hai je time maprok ta tung tong ta engke belai kaha sing town rogo ke wansa rong no nuglena u harmonium rok borok ba master na nawi si sereng layo engke sing sini borok belaina resabmung tamungo belaina talent ganang sing master nawi sereng kangke to boro bol level jan sogine saimia ning gitar sereng mani kono master rok nawi de sereng master na sereng na andara oi phurung jamon hasina hai no sereng laile hata kono rang ro ro nangina ble sereng dara mo ani apon dara oi phurung jamon singke ba engke nini kok brogo nini favorite singer nung sabano ongjak kok borogo ba ani baba no angwa favorite singer angjak nini baba singer dit mo sabo Noni Gopal Jomatia oh hai si inhi nagira di ang saimia sini sar Noni Gopal Jomatia boto age ni resamung age nin hansidi onek singer ko senior engke o legend sini Noni Gopal Jomatia sar Noni Gopal Jomatia ni bini basala okra de na kusurok de kusu ansa okra masa tongta andara oh nindara tongna engke ihi hai engke bini favorite singer boni babano sini takuk sanjano जों जतनो खाबासार लायनाय बनो नरो कमेन्ट खाइ सालायदि सिनि रोजाबनाय काताल थांनाया बा तिब्रा आइडल लाइ थांजागलाय तमा ररगलिया दे बाय सिरगलिया दोंला सिरगो आंबो थांजांनो हायफा हायदे रजागलिया ता ओंखे आंबो मो परारक पाय खंखेबा मो ताइरक थांजाया खता ओंखे परारक पायखेबा नायनिने नों आफ्रो एप्लाइ खाइ तिब्रा आइडल थांजागलिया ना तिब्रा आइडल थांजागलिया ओ परारक अकक तमा बासक आयं साइड बासक जुरलिया ता engke khali bali rogo engkangke batrai pha khai naisini kenna khali bali tak to 12 rok paidro khali rogo apro nai naisini ta si tak to season 2 si paidro khobos kang ta kong khaini kho engke belai ne kaha sini takuk sanjano phaidi engke tabok judi sikoloi blocks nai tongnai rok nono sajagoi I thing tongu bas kango bahai ne bono taiwisa om haike nugwan engthung ne judi comment khailai kangke nung phaipini na ble phaima bu time to ba time ro lai ta time ro nai leima phaleni ta time ro tobo takok bukhorok nai judi nono comment khaiei naiman rok musungu taiwisa rasamung katalno om haike je sawa rasamung phan request khaike ta do om hai rasamung rok no bin khukti khana musung ban judi request khaile hangke taisa phaipini na ble na phaimau engke takok bukhorok sikoloi blocks nai tonarok sungsini takuk sanja sini sar Noni Gopal ni sajala kusu bo tini jono kisisa heneri khanarika channel poila bono debut ta hi poila जों tini launch khailegra kha engke jodi norong positive comment bini khukti rok taisa om haira samungsi khana musung ble hnei rok jodi norok request khaikangke bo hain hai phaipine hnei kogrokha somoi na laiei जों hain hai katal video ke sanam laiphinai gnorok dakti sini takuk sanjan bagai comment khailai jadi request khailai jadi tai bono जों encourage khailayano baskango bini porashonan loge wo rasamung tamung rongno tei bahaino जों bono bahake encourage khaiman sini takuk bukhorok comment khlaiei encourage khailai jari engke tinin blocks जों asang tonglai siwano जों पहिला tangsabani tini जों khata khulogramani sido bin thaniwo जों teisfro जों onek kok salaijak bin thaniwo gabangma rasamung serngjak tongkho haifano tini जों phiok baigra liata tini just जों introduction haikai जों khata simi khulok laigraka tabung noroni positive comment nasingei जों aste omono lukhlai laisini ta engke tini asangno tinin blocks norok paithak jora nai tongman bagai belaina hambai hain hai katal blocks ho nuklai phinai
tei jotono kaham kwrwng tongjadi jotono no hambai chwngna.